Arkadaşlar her uçağa bindiğimde ilgimi çeken bir durum var. Onu size paylaşmak istiyorum. Ya bu uçak yere iner inmez, hani herkes böyle durduğunda ayağa kalkıyor ya. Bunu bir türlü anlamıyorum. Zaten öndekiler çıkmadan sen arkadan nasıl atlayıp da geçeceksin ki? Ben de her seferinde son ana kadar yerimde oturuyorum sıra gelene kadar. Sonra ayağa kalkan insanlar böyle bakışıyoruz onlarla böyle sürekli. Yani ilginç bir manzara ortaya çıkıyor. Ama işin sonunda yine sıra gelince ikimiz de aynı anda inmiş oluyoruz. Yani gereksiz bir taşkınlık durumu. Zaten isteseniz de istemeseniz de sıranızı bekleyeceksiniz. O yüzden hiç acele etmeyin.